Chaynütacmi juc-punćhüsi Jesus nila yaćhapacünincunacta: Mana allincunacá simprim mayćhüpis talicun waywa-yupaypis. Piru mayanpis nuna-masinta chayman tan'alpücá imanuylä can'a. Sumä castïgucta apanantá allinćha canman cuncanman wancacta watacuycul lamarcäman ji'acalpuptinpis, ya'aman chalapacücunäta mana allincäman palpayächishannu'a. Amcunawanpis yan'al-lätac chaynu pasayanman allicta cuydaculcay. Nuna-masiqui mana allincunacta lulaptin'a anyaycäliy. Chaywan wanacuptin'a pampachaycäliy. Masqui anćhish cuti juc muyunllaćhu cuntrayqui lulal “Manam cananpi lulaśhäñachu” nil chaynu anćhish cuti cutimuśhuptiqui'a pampachaycäliy. Niptinmi yaćhapacünincuna: Taytay, yanapaycälillämay-ari Diosman cunfiacuynïcuna wiñananpä. Masqui shitap uchuc mujunnüllasi amcunap Diosman criyicuyniqui captinpis, cay jatun jaćhäta “Caypi lamarcäman wicapacuy” nil niptiqui cäsupäcuśhunquimanmi. Juc nunap cañannin ñatac uwish michïnin cachun. Paycuna chay tardi ćhämuptinmi patrunnin “Cayman pasaycamul micuchcay” ninchun. Manam. Aśhwanpalämi “Micuyta lulalcul sirbimay, amcuná micuculcanquićhá” nil nin. Chaynu sirbichiculculpis manalätac agradecimientun canchu. Cay lulapäcü nunacunänüćha amcunapis Diospa mandaśhuśhayqui lulayta camacalcul'a, “Ya'anchicpa bïdanchic'a lulanallanchicmi, ¿ima mastá alcamachwan?” nil nipäcunqui. Jerusalen malcäta lilmi Jesus pasala Samariap malcancunap, Galileap malcancunap. Chayćhu tacsa malcallaman ćhäluptinmi chaypi yalälälimun 10 millachicuy lipra ishyaywan ismuyä nunacuna. Chaycunam calullapi śhaycucuycul ayaycaćhapämula: “Llaquipayniyu Taytay, llaquipaycälillämay-ari ya'acunacta” nil. Canan cutipäcuy sasirdütiman sänu capäcuśhayquita licapäcuśhunayquipä. Nilcuptin liculcalshi lishanpa sänayalcäña. Chayćhu jucnin sänaśhanta tantiaculculshi Jesusman cutimula Diosta fuirtip alawaśhtin. Cay nunam ćhïninacuśhan Samaria lädupïta cala. Chayćhümi Jesuspa ñawpäninman un'ulacuycul “Sulpá callächun caypïta” nil anradisicula. 10 nunachućhari cay ishyaynin sänu liyäla. ¿Maytan-nila isun nunaca? Śhalcul licuy, Diosman chalapacuśhayquipam sänäśha canqui. Juc-punmi fariseocuna Jesusta tapula: “¿Imayćha Diospa gubirnun allaycun'a?” nil. Niptinmi: “Manam ćhämun'a aläjapächu. Mayanpis manam cayćhümi, wicćhümi licalïña ninan canchu, Diospa gubirnun amcunap ćhawpiquićhu cayaptinñá. Chay nilcuśhanpïmi unascactá yaćhapacünincunacta willala caypi cay nil: Amcuna ya'awan uchucllactapis cayta munapäcunayqui üraca ćhämun'aćh. Masqui maynu munapaptiquipis manam caśhächu. Binmi limaycuna ćhämuśhunqui: "Cayćhümi cayäña, wicćhümi cayäña" o "Cutimuñämi" nil. Ama chayta quiril ashipämaychu. Cutimupti'a amcuna lluymi yaćhapäcunqui. Cutimuyní uyaypam wacli-yupaysi intirunman acchil sintichin'a. Piru puntactá cay wiñay nunacunap jamuyal sufrichishalämi caśhä. Cutimuyní can'a Noé timpućhu pasaśhannümi. Chay timpu mana imasi uculmi jawca miculcäla, upyalcäla, masanchacuyalcäla, aśhta Noé barcunman yaycuycul wićhacalcamunancama. Chayćhu Noellam salbacula chay tamya fisyupïta. Juccunacá manam mayćhu caśhansi calachu. Mayanpis imanuypasi cay cawsaynïta libraśhämi nïcá, piyurlämi wañuyta talin'a. Piru bïdanta mana misquinäcá aśhwanpalämi wiñay cawsayta talin'a. Rasunpa chay üracunapis jawcalämi cayalcan'a. Jinalmi chay tuta puñulcan'a, jinaptinmi jucnin chincacun'a, juccä cämanćhu quïdälun'a. Chaynütacmi chaypun ishcay walmipis jawca a'alcan'a. Jinaptinmi jucnin'a chincacun'a, jucnin'a quïdälun'a. ¿Maymantan? ¿Imaytan? Aycha captin uyaypam wisculcuna muyupäcun. Amcunapäsi uyaypatacmi can'a.